စစ်အာဏာရှင်တိုက်ဖျက်ရေးအဖွဲ့ KNU KNLA နဲ့ ပူးပေါင်းတပ်ဖွဲ့တွေက သိမ်းပိုက်ပြီးတော့ နှစ်ရက်ကြာ မတ်လ 27 ရက်နေ့ ညနေမှာ စစ်ကောင်စီက အဲ့ဒီမြို့နယ်နဲ့ ဆက်စပ်မှုရှိနေတဲ့ မွန်ပြည်နယ် ကျိုက်မရောမြို့နယ်ထဲက တမတတ်ရွာကို လေကြောင်းတိုက်ခိုက်မှုတွေအပြင် ရေကြောင်းကပါ မြှောက်နဲ့ပစ်ခတ်ခဲ့တာကြောင့် အိမ်ခြေ 300 လောက် မီးလောင်ပျက်စီးသွားပါတယ်။ ချိုင်းမြစ်ထဲကနေ တမတတ်ရွာ Goto hailla foóru mariyóre 300 gór zoli giyé hoódde KNP mazé, Sai Konsi maijjé dé. တွေ့ရှိခဲ့တဲ့ ဒေသခံတွေက ပြောပါတယ်။ Tóile 300 gór furi giyói, 300 ottú aró beci furi giyói. ကုတ်ပိန်းရွာကို သိမ်းပိုက်ပြီးတော့ နောက်တစ်ရက်မှာ ဒေသခံတွေ စစ်ဖြစ်မှာကို စိုးရိမ်ပြီးတော့ တိမ်းရှောင်နေကြတာတွေ ရှိတယ်။ Éile manúic ókkol ikká ikká dháiyoi, kissú furi moijjé. စစ်အာဏာရှင်တိုက်ဖျက်ရေးအဖွဲ့က တိုက်ပွဲတွေ ဖော်ဆောင်လာတဲ့နောက်မှာ Éile မွန်ဒေသကို စစ်မီးကူးစက်လာပြီလား။ ဒီအခြေအနေကို မွန်ပြည်သစ်ပါတီ စစ်အာဏာရှင်တိုက်ဖျက်ရေးအဖွဲ့ရဲ့ ပြောရေးဆိုခွင့်ရှိသူ နိုင်ဗျာမွန် ပြောပြတာက အခုလေ ဟိုရွာတွေကို တိုက်ခိုက်တာက ကျွန်တော်တို့ ယူဆလို့ရတာက ဒီစစ်အာဏာရှင်ဆန့်ကျင်တိုက်ပွဲမှာ ကျွန်တော်တို့ ဒီပါ Toi iín 300 gór zoli giyé hoódde hín, iín gór óire zuita zaitor asé, manúic ó boicá, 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 ala, boicá, ala asé. အစုလိုက်အပြုံလိုက် သတ်ဖြတ်တာ ဖမ်းဆီးတာက တိုက်ပွဲဖြစ်တဲ့နေရာတိုင်းမှာ သူတို့ ဒီနည်းနဲ့ပဲ တုံ့ပြန်တတ်တဲ့အခါကျတော့ ကျွန်တော်တို့မှာ တုံ့ပြန်တာက ရွာတစ်ခုလို့လည်း ပြောလို့ရတယ်ပေါ့နော်။ Toi iín, iínor mamala ya, 300 gór zoli giyói, manúic zan dái sai giyói. မွန်ပြည်ဖက်ဒရယ်ကောင်စီက တာဝန်ရှိသူ နိုင်မွန်စိုင်းက ပြောပါတယ်။ မွန်ပြည်သစ်ပါတီ စစ်အာဏာရှင်တိုက်ဖျက်ရေးအဖွဲ့ရဲ့ စစ်ရေးလှုပ်ရှားမှုတွေထဲမှာ ကျိုက်မရောနဲ့ ဆက်စပ်ရာဒေသတွေလည်း ပါဝင်တယ်လို့ သိရပါတယ်။ ဒီနေ့မနက်မှာလည်း တမတတ်ရွာနဲ့ ကျိုက်မရောမြို့ကြားမှာရှိတဲ့ အိုင်ကစင်ရွာကိုလည်း စစ်ကောင်စီက လေယာဉ်နဲ့ လာရောက်ဗုံးကြဲခဲ့တာကြောင့် လူတချို့ ထိခိုက်ဒဏ်ရာရပြီးတော့ အိမ်ခြေ 10 လုံးခန့် ပျက်စီးသွားပါတယ်။ ဒီနေ့ညနေမှာလည်း တမတတ်ရွာကို လေယာဉ်နဲ့ စစ်ကောင်စီက လာပြီးတော့ ထပ်မံတိုက်ခိုက်ခဲ့ပါတယ်။ အဲ့ဒီအခြေအနေကို ဒေသခံတစ်ယောက် ပြောပြတာက အဲ့မှာ 4 နာရီ 15 က လေယာဉ်နဲ့ လာတာကွာ၊ လေယာဉ်နဲ့ လာပြီး Pelin loi aiccé marer. Dec azad goittó saádde hítara iín bekkúnor cíkar ówa foribó. Yián gom gorí buzón né? Zará dec azad goittó soór, hítara endilla yá. 300 gór mari zali diyé en hoilé, tóile tuáñrar basibar zaga asé né? Mane, toi azad goró goi, yián azad goijjó diya. Pelin Sai Konsiré ódode maincé bol der din tuáñra dekór. Sai Konsi, mane military re maincé bol der. Maincé bol der motolob, fottí zonottú lombot táke. Hóde sódori nodiyó en hoilé, pelinot gorí, torikka pelin honnán aiyér, hóde yián aiyér, yiánot tuli di, mallin lamai loi yiánti. Gosíl óde. Kiyá? Ín guragara cis no, sorkar hóde íba. Maribó, moribá, hono ki nai. Ekku dine mariyóre toba gorí félai faribá de, tuáñtte hédun sonzuk no óibo. Te ei hísabor uore tuáñtte hámaka ki gorá foré? Tuñí hámaka fiça háiyo, moijjó, duk faiyó. Tuñí ocántit baade cántit no táiba. Étella, íbare ki antase manage gorá foribó, hókumot sorkar zibá asé íbar loi, tuáñrattu ei antasor maze, hotá hoi fara foribó, ham gorí fara foribó. Tóile, Mog bagiye dec ekkán ekkán, zaga ekkán ekkán azad gorí félaiye, ítara ó zeddúr zaibar asé, eddúr zaiyóre ekkán fotó mari faille, bos furai giyói. Te ehón mariyóre 300, 200, 100, 500 gór ókkol fura di féladde, yá keén goró tuáñra? Rasta asé? Nai. Kiyá rasta nai? Tuáñra basibar honó surot nai. Yián tuáñrattú buzí faron sá. Ítara kessú goríbo, íte pelin loi mariyóre fús gorí zagói. Pelin loi mari fús gorí, abba no faille, íte manúic aidi manúic asé dé, héçe maincé duk fa fán, manúic perecanit tá fán, zaibogói, mari di zaibogói. Oto aziya, arekkán cóoror mazé ki óiye yián fúnile, yá uggúa tuáñttú ajib toóñca mikká moggúa lagibo. Arekkán cóoror mazé uggúa beci Koum duwá táile maramari de, military duwá táile maramari de, tuáñrare barbar hoi, no? Military duwá táile maramari de. Toh, iín sorkare eggúare uskai di, ar eggúare niroc bana, híbare uskai di, ar eggúare niroc bana, forottú ítara zaiyóre dunuware mariyóre cára, uggúare bukot uzailo, íbare sorkar banai de, ubare durai de. Iín fottí duniyar policy hóde cis íba, fottí duniyar mazé héndilla. Ehón. Te yá tuáñra, Arkanor mazé tuáñrare foóila loraiyé Rohingyare, Mogore affá diyé. Yá Mogore loraibó, lorar, loraibó, tuáñrare affá dibó. Keén? Sai táko. Kélai zano dóile Mog azi zaibói. Kélai